Ahanbada Monica Ingodam Taram Okcheri. Monica Ingodam finding the voices and in a social network ta Kuigi Manipuri different from different section of society ko interview at na Hafkat Piriba Sigi ideas Kadai the Gi Horakiban Hadum the Habi. Oh yani taseng na di ako'y na Manipur Hairakanda Manipur ki pausi negativity ban natraga ako'y ki conflict ki oy nataba mayam na the positivity oy ba platform aduga mayam da dum ako'y ki Manipur ki talent sing si share tawba adugi idea se laki badagi ako'y na mayam na tana daba khon se ay na thizarakanda finding the voices ay na name tawraga introduce to the program ne masi almost 2 years uzare Monica say professionally IT the labani ko aduga hariba sigumba program ama lokhat ba haje amro da ga yam sathi na khena kare khoi khulai du budi IT ni ko sinari ba means to the media du budi IT ni adu ga su somna tamak ba lairi songri profession yam sathi na khena kare ba ko ahan ba hawalak matam da sigi kari teaching problem khadi lai lairangani kari thengna ki masida hambada chumiko ai isadi IT professional oina laijabani aduga broadcasting city it's far from what I do the tasengna magi podcasting gi idea si aina aigi commute haiba tare ko thabak chachaba matamda aigi commute se almost 1 hour to 2 hours depending on the traffic adumaina laijakiba adu day to the radio taraga dum matam se lelaga radio sida dum yamna informative oi ba entertaining oi ba dum yaw basi ki idea sila kanda aina sidi podcast kumba ama tawba ya ina khangiba aduga ngasai gi question da haiba challenges ahamba da phangibasi podcast hairaga yamna kaisu aina khangja de haitare ko masigi matangda ado internet ti hujikte internet search tawraga YouTube ta tum tutorial gumba laibanina adu gumba dagi training self training lawzara kanda dumaina hojaki bani aduga Monica na hariba program si tawraka se khoi US ta laibana hariba program se mai pak na puthokpada mateng oi haina khanbibra Kanjai kaigino haraga tasengna aina isana Manipur da lairamagadi masigi program si puthokpa ngamamgani haiba thajade aigi program si aigi technology sina yamna help tawi haizariba kaigino ga networking haiba tare ko akoi gi guest speaker ga coordinate tawba si adum social media gi mateng lawzaraga Facebook se yamna use tawe adum 80 to 90% of my communication is through Facebook because Facebook se mo coin access to bakan smartphone da tawjai ko duga smartphone gi amuk tawbasina amuk everywhere the speeds the high oi benina aina angangi moi swimming class tawringai da ko natraga na angangi school ngai ringai da adugumba matam du da dum aina dum update tawjaba aduna technology si yaw bana aina parallel processing tawba ngamjai na khanjai aduga recording tawba khot pasisu adum internet ki dependent oi bado aduna Manipur dana muk sigi internet si laidi lairaga su speed tagi infrastructure dagi yam khenai haizariba aduna Manipur dana mo aina basic need ki chain ba ID for example I music yum da mai laita banina ising asaba pame ising asaba pamba si mai thagalaga natraga gas ta tawre aduna ai gi time se aduda changeba aduna US ta lairaga nam infrastructure se phabanina ai gi basic ta changada ba matam do save tawbanina aigi hobby yoina aidi ai tasengna harab ai full time job lai dog ai chani lai dagi ai help lai bana chade aduna yum gi household work so aina tawjabane haizariba adugi mathak sida si tawbasi technology yaudragadi tawba ngamjaroi aina khal target tawbiriba somgi akoi target audience haiba tare ko viewer type target audience se kana no hoji pawna fan follower kayam leraba aduga masi kayamukna mi kayamukna view tawe aduga atopa khoi maitai nataba ko atopa mi singde nagadi mogi idea mogi input ka dilak rakam hoi haijage yani masi target audience se both haiba tare aidi akoi Manipur gi mi
Manipurda laiba amasung Manipurgi mapanda laiba haiba tare aduga non Manipuri sing animak se target tausai aduga two-way target se kamai tawgeda amana non Manipuri sing sidana akhoi positive oiba talent adagi entertainment mayam se uthokpa sigumba akhoi gi aphaba talent lai adagi akhoi gi entertainment oiba lai pausi awaba ngakta natte haiba aduma uchaba adagi second dana akhoi Manipur gi target tawrisina mainly a student da tawzai aduga akhoi focus tawbasi career guidance ki akhoi 25% of our guest speakers akhoi career gi da tawzai aduna mainly akhoi gi own people se si sina akhoi gi own circumstance da kamaina chawra kan da mana mafam da chatlaga magi thabak laigibase si se akhoi gi angang sing sida utlagadi I think it's very good aidi akhoi na chawra pakan da so akhoi role model se dum leijare haiba adu matam du da akhoi na chawra padadi role model se muk akhoi gi lam gi mi na taba mapan gi mi na role model orak pasiyawi lari kumba paraga adu hujikti akhoi gi on mi lairabina why not aidi akhoi gi on mi du na magi wari do hairagadi they will get inspired aidi career se akhoi na muk Manipur da hairaga na muk doctor engineer IAS mainstream laireko duga atai hotel management hairo adagi chef oiro adagi business line da hairo ai different laibase si se guest speakers in magi own experience to adu share tawragadi students sing sida inspiring oigani na thajai aduga oi haina su thajai kai gino ga khoi gi program se santok matungda feedback adum angang sing na chiche na thabirakpadu taba yam nungai natragana moina pamba karamba pami haibado adugumba gi feedback sidum lai aduga ayamba matamda akhoi gi guest speaker se 80% of our guest speaker de akhoi gi audience na request tawrakpane aduga akhoi na guest speaker sidi unhid kano haitar hidden talent adi mayam na khangdriba aduga yamdi talented oraga magi mafam phajana chana leiba adugumba se akhoi na khangatjara kan tawjabani aduga yamna mayamna khangaba cover tawraba dudi dum mayamna khangaga leireko admai tawba aduga followers se mainly aigi medium si Facebook ki page ama leijai aduga Facebook da follower page tana 3000 aduga friend list 2000 muk lera 5000 muk te dum lai aduga web page sidai sida su amuk follower lai aduna approximately aina khanbada 8000 follower mukti huji khole ramagani khalli aduga sigi manungda 70% ti adum akhoi gi Manipur da laiba Manipuri aduga outside ta laiba aduga 30% sina mo akhoi gi Manipur gi interest oiba aduga akhoi gi khangna chana ba haiba tare ko adu non Manipuri adumaina oi aduga non Manipuri singi feedback si yam phajana lai tasengna akhoi gi talent akhoi na showcase tawjabase moina muk request tawre akhoi da sigi guest speaker se akhoi cover tawjage natragana akhoi na happy ba content si translator raga hapjage natragana moi gi contact pbu moi feature tawjage na maina adum lakpasi yawi so I think it is good good introduction to other people all over the world for individuals who are in Manipur and who are outside Manipur US ta leibagi khoi lifestyle Manipur ga khenabadu khitang share tawbiram Manipur da laibasi aina ngasai panjakibado khoi basic needs sida khoina yamna time consuming oiba haibadi kasunata matam se dumaina changi khalle aduga akhoina nungai bagi matam leitabado haibadi akhoi entertainment nungai na bagi any leidana ko isai bu taro natraga photography bu oiro adugumbagi leitabani na life se ama yengba kanda dum stress oi bedona dum tawdo adagi work culture da su hoyai isamakti Manipur da buti ai thabak tawjadri ko aduga India da di tawjare aduga aina US ta chatring da India da Bangalore da ai IT company da dum tawjarame aduga work culture da yeng agasu ai work culture se dum US ki work culture se dum pamjai haibagi atradi aina time da chatlaga dum time da leave tawbada as long as I'm performing it's fine I can go in at the expected time and walk out duga akoina mu India gi da aina tawjarapana mu aigi boss sina mu leiraga
ma chatrangkhai chatragadi kaina adugumagi awkwardness kumba ko kharasu dum thingna jai private sector oiraga su aduga yamna flexible oiba even work from home hai work from home gi culture se US the labor sina han banai na thingna zabada do ai isama mother of two oibanina aduga akoi gi commute se every day 1 hour per kano hai tare ko office ta chatpagi aduna at least 2 hours the minimum ne ba traffic ta leragadi sometimes 3 to 4 hours aduna si commute se yamna wa banina akoi gi management na su khangaga work from home gi pibe se 2 days se si sina yamna effective oi aduga si work from home hai se dum trust ne ba ai di aina work from home tawri si thabak taw doi ne ba angang loraga leiba na te ba angang sina mai school da dum mai hana chatpa dum aina chazagi doi ni duga ai di work from home tawba matam sida ai work from home taw ni adugi trust to leina banina I think it's very good like ai employee oina su phai duga employer oina su moi da so effective oi ba kai gino ga work from home taw numit sida taseng badi aina gari do thaudrabanina thabak se hena suiyeba adugi culture adugi difference adum uje angang yokpagi matang gi kari hai angang yokpase taseng na di ai isagi aduga generally yengaga su ko support system se watna banina ayamba matamda angang sing se adum yamna piingai dagi adum daycare da thamba se adum chatnai haibati angang si akoina maternity ki leave phangzari si only 6 weeks normal delivery oiragana aduga 8 weeks C section oiragana aduga upai lekta bhaiba tare ko aidi income yaudana leibangam dabati adum they are obliged to go back to work which means that they have to put the child in a daycare aduna adumaina adum tawbasu ui aduga ai isamak ki di aina angang ani leijabasi angang amamam leiraba matungda 1 year gap mok adumaina break lojai adanu pi oina akoina sigi sidai sida aidi akoi career da dum impact away haijariba kai ginoga akoina 1 year stop to bahai se amuk thabak thiba kanda di ware haiba ado adugi struggle su lai lairaga su adum if you have a will I believe there's a way the mind raga dum thabak se matam dugi dum phang badu dum changba aduga angang yok pagida daycare sida thamba se dum expensive oi moina ping kai expensive oi behele samna hairabada dum moi se monthly the more than almost like $1,400 mo kan maina dum changi the sometimes moi na daycare da changi ba paisa se ga akoina phangba as a woman you question I di isana question tok zabado ai sibu thabak tawra kanda yamna wana tawraga angang sina daycare da lei si kamai tawno kaina adugumba gi question su dum lai aduga pros ta haraga angang sing se moi gi school da lei banina yamna independent oina moi gi own personality shape tawraga angang atai ga interact tawbagi adugumba difference su adum ujai haibadi home da yokpa angang amaga daycare angang oiringai dagi tawrakpagi moi gi behavior haibitare ko adu su adum ujai it's a struggle overall kai ginoga support yauda banina akoina narakpa kanda kanamatana naba sangde haibitare aidi narakanda chakti thongda bayada banina adum thongbado aduna adugi struggle de adum lai yam noaje Monica ka unelba okay thank you